Wel makaa otyeko yito malo matek i kabedo mapol i kin Gulu City ki District. Wabikeli ripot i kom lok man ki mukene mapol matut i yub me Lowaŋe me Ocwiny. Tin nino dwe 3 me dwe me 9. Lakeli aye. At least the one thing Fena we can all agree on is the soap to use. He likes that it's big and lasts long. Anti-economy. I like that it keeps my skin smooth. Ate alina ekyovu. And the children like that it smells amazing. Everyone is happy. Movit soap comes in four fantastic flavors. Movit family soap is truly soap for the whole family. Movit. All day confidence. Kiciko luŋwec bodaboda me gwokke ki ŋwec carocaro ma kelo awano me gudi. Ŋe mwaka 5, wek bed jo apat. Wel makaa otyeko yito malo matek i kin Gulu City ki Gulu District, kavera acel tye i wel me ciling 70,000. Claiming that this charcoal, or it is just among the commodities that they are taking to the market. Ka doŋ dul me Uganda Coffee Development Authority tye ka mito ciling bilion 34 me coyo lupur mwanyi ki poto ma megi. And the deadline for implementing this regulation is December. Amore doki, ajulde nen lok aŋe mo cwiny kombe tye kore kore kany ki Wan Luo Television. Kit ma awaco kwede tin i nino dwe 3 me dwe me 9 mwaka 2024 obedo ceŋ aryo, ania Sunday akumo. Kiciko luŋwec bodaboda ma i Gulu District ki city me gwoko matek i ŋwec carocaro pien tye kelo awano mapol me gudi ma tye kelo ony pa remo mapol tutwal i kabedo magi. Lutela pa dul pa luŋwec bodaboda guwaco ni mono pol kare gitye kat ki jo neno kit me juko peko me awano me gudi i kin lumema ma megi. I kare me kwero ticgi matek, lutela pa luŋwec bodaboda ma gitye i Cwero Town Council gucako kono pwonyo ki miyo ŋec bot lumema gi kit me woro lok kom cik me tic i gudi, ki doŋ kit me coyo me doko lumema mada ki bot dul pa luŋwec bodaboda ma tye i Gulu District i kin kabedo mukene ma tye kumalo me lobo Uganda. Lacoc ma mewa Ismail Jacob Jones keli ripot man matut. Luŋwec ki pikipiki bodaboda ma ginoŋe i Cwero Town Council i Gulu District gin gukatti i kwer ma megi macalo yo acel keken me nywako lok i kingi i kom peko ma gin tye ka yelo ki doŋ bene jami mabeco ma doŋ gutyeko timone. I kare me kwer man ma otimme i ceŋ abicel cabit ma okatti, lutela pa luŋwec ki pikipiki bodaboda gunyuto twon lworo matek tutwal kit ma luwotgi mukene gitye ka nywaro tic ki gudi ma tye ka kelo awano mapol tutwal. Ben Acam Onyong, en tye won kom pa luŋwec ki pikipiki bodaboda me Cwero Town Council ma tye i Gulu District. Watye ka lulu ma in icogo ciling 5000 dwe ki dwe. Meno watye ni i mwaka ma romo 2 anyim wapok bate, pat bate 2020. Pien i caa ma aloko ni watye ki milion 12 ma wagwoko, watamo ni i ŋe mwaka 2, nwoŋo watwero serving lumemawa ma gitye i Cwero bodaboda bolo i cuk maber, weki okonygi me yubo ot. Meno watye ni i mwaka 2-ni wamio kare ki lumemawa ogo matafali, in igoyo matafali, obino wakwanyo bati wamii, goyo matafali, wakwanyo bati wamii, in ici yubi. Iya yom tutwal pi neno ma wan bodaboda watye kwede. Ŋe mwaka 5, wabedo jo apat. Wanyiŋ i bodaboda pe rwenyo, ento condition wa nwoŋo a i bodaboda. Kadi bed ni awano me gudi tye, bodaboda bene gitye ka medde ki noŋo peko pa dano ma gin gitye ka kwalo pikipiki. Geoffrey Odoc, ma tye lagwok lim pa luŋwec ki pikipiki bodaboda me Cwero, tye ŋat acel ma bene owok i peko man. Wan wagure onyo wan wabed piny kacel ki dule mukene oko ducu, lubodaboda mukene ma gitye i twok piny, wek wanywak tam, wanen yo aŋo ma wan waromo konye kede i kinwa me jwiko bur me pikipiki ma doŋ rwomme tye muyito lamal tutwal, maditte makato i kumalo me Uganda. Kwowa wan luŋwec tye ka rweny, kwo pa kastoma wa tye ka rweny, jami mapol wan watye ka rwenyone niwok ki i ŋwec man me bodaboda, pien yo mo me gwokke onyo sensitization mo ma kiminiwa peke, so watamo ni wan kekenwa wabed piny wek wanen yo aŋo ma wan waromo timone. I kare me kwer man, lutela wi bodaboda ma gia ki i kabedo mukene, macalo Gulu City, bene gin gubedo tye. George Tekwo, ladit ma loo lok kom ber bedo pa luŋwec ki pikipiki bodaboda, ociko matek tutwal luŋwec ki pikipiki bodaboda kit macalo yo me kwo manyen nen tye mucakke woko. Nwoŋo iya yom tutwal doŋ pi kit ma walwenyo kede lok me kwo pikipiki. Ci kobedo caa doki gudwogo ki tactic manyen, ma alego ni in ma itye ka nena nyo itye ka winya, tim ber ter lok calo gin ma pire tek. En aye goro acel ma kobedo caa wan watye ka rwenyo ki pikipiki doŋ madwoŋ loyo. Ka ineno cabit eni keken warwenyo pikipiki ma romo abicel. En aye lok man ma ni ka doŋ ia ki ka tic ka doŋ iol, ci ibino ijeŋo pikipiki i doggola, koŋ doŋ iywe ka i caa mo ma doŋ icito ka buto piny, ci doŋ iwaco ikwanyo pikipiki doŋ itero ot, ento ibino inwoŋo pikipiki pe i doggola. Cabit eni keken warwenyo pikipiki ma romo abicel. Ci tactic en tye adwogo malyet adada, omyero igwokke. Amy Ocen, won kom pa luŋwec ki pikipiki bodaboda pi kabedo me Bar Dege Layibi Division i Gulu City, olego luŋwec ki pikipiki bodaboda ni myero gin guribbe woko ka ce gitye ka mito juko peko me loan ma tye ka weko kikwanyo pikipiki mapol tutwal ki bot lumembagi ma nwoŋo pwod peya kityeko culle. Macalo legawa madit tutwal wacwalo bot lutela ma megwa ma tye i Gulu City nyo Acholi Sub-Zone ducu, ni myero guketi ka maleŋ me nen gikonyo bodaboda ducu, pien ni gin ma tye ka timme-ni pe ber. Pol kare jo ma gitye ka miyo loan eni-ni, agreement, loan agreement, pol kare lubodaboda pe giniaŋ ŋo ma kicoyo i agreement. Kiwaci ket ciŋi, ket ciŋi, ket ciŋi, iketo ciŋi weŋ, kimii pikipiki. Nwoŋo pe iniaŋ ŋo ma kilwoŋo ni term and condition ma nwoŋo caa okene tye i loan agreement eni. Ci alego ni omyero lutela gubin wek gulok ki dul eni-ni, inen yo maber me giromo konyo ki lumemba. Simon Peter Wokorac, lamemba me Parliament me Aswa County i Gulu District, en ame obedo welo me awora. Me acel, wan acako pwonyogi kacel ki dul pa police ki dul pa traffic me ŋeyo cik me gudo. Itiyo niŋ ki gudo wek ikwo obed tye? Ki imaro tic me bodaboda niŋ wek lunyodoni ki litino ma tye i ciŋi ki min otti ki family ni gunoŋ ber pa ticci ma itye iye ni? Ka ineno tic bodaboda wacci tic, ci wek ibedo kwo. Eka ka ineno wacci ni man mere balo kare, abino i road toll, ci abal mere kare, anwoŋ ciling mere tino tino, ci acam, ci kite wek eno, ci weko pe ibedo dano ma tye responsible. Amito apwo twal otela me bodaboda me Gulu. Wabedo piny kede kacel, waneno ni omyero opwonye o i offices 15 me Gulu ni weŋ. Gin ducu myero gipwonygi, sub county ki sub county. An eni pe atimo ni i Cwero kany keken, atimo sub counties oko ducu, me minigi bare me stage gi, me minigi nenogi ni gunoŋo pwonye kit me tic i gudo, me neno ni wamigi tam guŋe ni besides bodaboda omyero iti tic ma tye productive mukene. Ka ŋat mo kwano, oti noŋ gin mo manok ma romo timo. Ka ŋat ma pe tye ki kare me kwano aber, opur pur. Wan ducu watye ka temo macalo opic me acwar. Wokorac bene ocikogi me gwokke matek tutwal ki lok me gamo loan ma nwoŋo gin pe giŋeo tere maber tutwal. Jo mapol cito i loan ma nwoŋo pe oyubo plan me ticce maber. Loan ka icito ni pien omera ogamo loan, aneno ŋate moni ogamo loan, ke iyub wii ki inwoŋ source maber ma weko loan-ni pe yelo wii. Jo mukene me loan gi manipulating bodaboda. Gi manipulating bodaboda matek. Ka kimini pikipiki, ka miyone pwod igi yom. Ka oo i lok me gamo cilingi wek odok cen, kadi ka i default i nino acel keken, negotiation doŋ peke. Ci abineno ni waloko ki tutwalle, wamiyo tam ki dul ma mio loan, ka company ma mio loan. Ismail Jacob Jones, pi Wan Luo TV, i Gulu District. Lwak ma gibedo i Gulu District ki City cunygi pe yom tutwal i kin kabedo mukene ma orumo Acholi, kabedo mukene i kumalo me Uganda, pi yito malo pa wel me makar ma oyito matek i kare man. I kin kare kavera acel me makar tye cakke i kine me wel 45,000 kede 70,000, lubo kabedo ka ma tye iye. Man tye ka bino ma lubbe ki keto cik i tic man cuk rukca ma President Yoweri Museveni okatti kwede i kom waŋo makar lapera ki waŋo makar me biacara. Ento MP pi mon me Gulu District man mego Sharon Lakay Balmoi owaco ni mono tim man odoko tim acona pien ni mono kiciko matek ni mono pe kiwaŋ makar me biacara. Ento pe ogeŋ me tedo i kin paco weko wel tye ka yimoro matek ni mono pe gitye lubo cik man i yo mopore. Gitye ka nido nati mo kare olajo. Wanen ripot man ki bot David Magere, en tye i Gulu District. Lwak me i Gulu District ki Gulu City ki doŋ kabedo ma orumogi tye ki koko matek tutwal ni kigeŋ tye matek tutwal i kom lok me tic ki makar manok nok, kit ma nwoŋo rukca pa President moko kede. Ento lumony ki jo ma gitye ka gwoko road block doŋ gitye ka geŋo kit makar mo keken ma kadi pe o gutiya acel ma nwoŋo turo cik ma President ogolo. Lawor maca i kare me kacokke me ot moko cik i Gulu City, Honorable Sharon Lake Balmoy ma tye lacuŋ i ot moko cik ma dako pi mon me Gulu District kono okok bot ot moko cik nia kit ma mony tye ka keto cik pa President i tic doŋ tye ka diyo woko lutedero ma polgi doŋ pe giromo tedo pi peke pa makar, pien ni kit makar mo keken ma gin giwoto kede i yo nwoŋo gitye ka makone woko. Collins Ojok ma tye manager me Olam Restaurant, man ot ma gitedo iye gin acama ma tye i Gulu City kono, moko ni gin doŋ wel makar odiogi tutwal, ma doŋ makar ma yem giwilo i ciling 15,000 doŋ tye wa i ciling 50,000. Lok me peko me makar i ada tye gudo biacara, tye gudo i yo matek adada, ma pol otwal oweko rate me tic ki makar, nyo cente ma watiyo kede me wilo makar obedo kombeddi tye lamal, ma romo me dote adota iye doŋ. Bedo calo i nino acel onwoŋo watye ki makar 150,000, ento onwoŋo at least myero wati ki makar cok wa 25,000, ma okelo peko madit adada. Ki doŋ gin mo waketo ma tye lakony kore ni wawilo gas. Gas wawilo tye, but gas ceko dek mogo ma rep rep, ento dek mogo ma rii keno tutwal nwoŋo mito omen makar. Proscovia Alal Obo, ma tye lated tedo acel i Gulu City, kono omoko ni catte doŋ tye ka balle abala, pien ni makar pe tye ka o, ma jwigi bedo ma giŋamo aŋama. Ento ki yuŋ cel, Meja Peter Mugisha ma tye lalok pa UPDF 4th Division i Gulu City kono, wacce gin giketo tamgi i cakke ma polic gubedo ka temo keto rukca man i tic. Doŋ gimoko ni gin myero pe giye makar mo keken okati, ma gin gitye ka juko motoka atikane ma oweko makar doŋ pe tye ka wot i kin piny. And we have also given instruction to all the commanders who are manning these roadblocks and who are in charge of their areas to make sure that they implement those directives effectively. This business of compromising with the traders, you see, traders are very cunning. Just last week, there was a vehicle of traders here in Gulu Market. They were abound a vehicle which was carrying charcoal, claiming that this charcoal, or it is just among the commodities that they are taking to the market. So all of those vehicles are being stopped and impounded, tracked up to the NFA, National Forest Authority, for custody. And the instruction to the National Forest Authority is that no charcoal should be auctioned. Ento Ojok kono moko ni pire tek tutwal ni gamente myero onen yo mukene ma giromo timone, tutwalle me poko jami tedo, keno tedo manyen bot anywali me tedero macalo yo acel me lweny i kom tic ki makar ma tye i rwom mamalo-ni. En bene weko kabedo murumowa kigwoko maber, ma en gin aber, ento kono gamente giromo keto i budget ma megi, macalo gin gamente pol otwal i tedero dok ot acel acel. Kit a doŋ dano gitye ki koko ni pe giromo gwok wilo gas, pe giromo wilo gas i dog ot acel acel. Guwil gas wek doŋ odoŋ pikone i wi dano acel acel. Pi gwok bene gamente pol otwal otem reducing tax i kom jo ma gikelo gas. I mwaka 2030 i dwe me 5, President me Uganda Yoweri Museveni Kaguta oketo rukca matek tutwal ni toŋo makar ma onwoŋo otanyo i kom malo me Uganda omyero gigik woko. Ento bedo calo pe tye ka gik pien jo mapol ginwoŋo magobagi iye ma oweko kit me keto cik man pwod tye ka yelo wi dano. Lok aŋea i Wan Luo TV, David Magere i Gulu District. Dul me Uganda Coffee Development Authority man UCDA, yo macek ma doro puro mwanyi i Uganda, tye ka mito ciling bilion 34 me coyo lupu mwanyi weng ki porgi ma gitye i lobo Uganda. Man tye pi yubbe me kuro lubo cik pa European Union me loko alokaloka me piny i kabedo ma oromo lwak ma obocako tic cut nino 1 me dwe me 1 i mwaka manyen. Lok man kono lubbe ki lok kom balo kabedo ma oromowa i kine bunga ma ikati kwede i mwaka 2020, ento obocako tic nino 1 me dwe me 1 i mwaka 2015. Wanen ripot man ki bot Fred Kajubi. I te cik manyen pa European Union ma gikati kwede i mwaka 2020-ni, cik pe ye kit cat mo keken ma a ki i lobo mo keken me cito i lobo mukene mapat, tek kitye ka pitone i kabedo ma kibalo iye bunga, i kine bene mwanyi. Me wek lupu mwanyi ma i Uganda pe gigeng mwanyigi me cito i cuk ma tye i Europe, UCDA tye ka tic kacel me coyo lupu mwanyi weng ki bene neno ni kimoko porgi ni mono pe tye i kabedo mo keken ma obedo bunga onyo kabedo ma kibalo iye bunga pi mwaka 2 mukato angec. Gerald Kyalo, director ma neno lok kom dongo lobo i te UCDA, owaco ni mono ginongo bene ciling bilion 13 me coc man, ento gitye ka mito ciling bilion 11 mukene me tyeko coc eni kwicikwici wek dong gibed agonya. And the deadline for implementing this regulation is December 2024. And the regulation affects many commodities, but coffee is involved. And as you know, coffee is very important in this country. And what it requires is that we must show evidence that our coffee does not contribute to deforestation. And for us to show this evidence, we need to make sure that we trace our coffee back to the producer or the farmer, wherever they are. And this means that we must have a register of all our coffee farmers and map their gardens. UCDA i kare man tye ka neno ni ginongo kony ki bot lurem me dongo lobo i kine NGOs, dul ma kilwongo ni mono ABI, me neno ni kicobo kono bur ma tye i lok kom lim-mi. Kyalo owaco ni mono UCDA ocako kono lok ki luco lok aŋea ki bene dano mukene ma gitye i kin paci ka ma gipuro iye mwanyi ki lurem me dongo lobo wek kimi ngec bot dano i kom coc man. Kadi bed kumeno, MPs guwaco ni gitye ki lworo matek ni mono yub man twero kelo adwogi marac i kom lupur ma gipuro barley, tutwalle i kabedo ka ma kibedo bunga bunga, ma nongo tye cok kono ki waŋ aco ka ma peko ma kit man twero makone. Gin nongo gumiyo tam mo bot UCDA me nyamo lok ki EU wek kinen ni kimiyo kare mukene ki Uganda wek kiyubbe maber pi cako keto cik man i tic. Gin bene gulego ni mono UCDA gutit atir atir pingo gimito coc man, ka bene gulok ki MPs wek kinen ni kigamo lapeny mo pwod tye mapol, tutwalle bot lupur-ni. In coffee farmers who are engaging in coffee growing, to ascertain that they are not in a forest. To me, I think there is a big problem. As we speak now, there is already a conflict between people, the neighboring community on the forest and NFA. So it's obvious that they will find some farmers, they will say some farmers are in the forest. And yet, we know this is not NFA land. So this conflict, if not resolved, of course, they will come, their report will say people are planting coffee in the forest, which is not true. So to me, this looks to be a sinister motive to deny our coffee to access the European market. If government intends to improve and have proper statistics about the farmers, there it is okay. But if it is aimed at frustrating farmers, at tracking their revenues and everything, then there I have a challenge. If the challenge is about deforestation, I propose that government goes back and renegotiates with the European Union to harmonize and find a balanced opinion about this, because we have local farmers, they are farming at a local scale. These are going to be affected, and I think it is the government to protect these farmers. It is so painful that people in government have depleted all the forests, and now they want to disguise under protection of forests to register coffee farmers for purposes of taxation. I know that the bigger intention is taxation. They are looking for ways of taxing revenue of people that sell coffee. But because they know people will submit when they tell them that their coffee will not be given, they're using it now as a bait. It's really, really unfortunate. If you want to prove to the European world that our coffee is actually not planted within forest areas, what do you do? You do mapping, you do, I don't know how they call it. You have to take photographs from up and show that the forest areas are actually not covered by coffee trees, but instead are covered by eucalyptus trees. Those are the trees in the forest. We've been fighting them and they have failed it. They have failed us. Now, to my dismay, is that they're using it as a bait to go to people to register them for purpose of taxation. It's very unfortunate and regrettable. Coc man pire tek ki bot lupu mwanyi ma i Uganda, pien obokonyo gin me neno ni gibedo ki pyem atek i cuk pa Europe, dok gibedo mere gilubo cik pa European Union, wek pe kiba lupu kun bene konyo matek kor lupu ma gitye i lobo Uganda ki jamigi me o i cuk ma woko. Pi Wan Luo Television, Fred Kajubi. Lawaŋ latela lobo i district man, Resident City Commissioner nyo RDC nyo DDO Macek ma kicimo nyen pi lwak ma i Apac District otyeko gamo opic ki bot ŋat moro con tye i district meno, man George Abudul. Ama ladit Andrew Nyuko a ki i Nwoya District dok ogamo opic i ceng baraja pi cako tic bot lwak ma gitye i Apac District kacel ki municipality. Acoc pa Wan Luo Television ni Jasper Igwel obedo tye i kare me gamo jami tic ki doŋ loko opic man ma otimme i ceng baraja i opic pa RDC me Apac ma tye i Apac Municipality. Watye ki ripot man ma olille pi in i yub ma mewa me lok aŋe mo cwiny. RDC me Apac, George Abudul, i ceng okiko obin doŋ obedo kede kare me weko tic me bedo RDC me Apac, kun doŋ kemo wot kan ame okene ame ocwale iye. Man okato acalo adwogi me alokaloka me dog tic ame opic a President Yoweri Kaguta Museveni okato kede acocok i kom RDCs. Abudul ame nwoŋo obedo RDC me Apac ote kwanyo woro maca-ni ote cwale wot tic Omoro District, kun awottere man Andrew Onyuk ame nwoŋo obedo RDC me Omoro District ote kwanyo cwalo Apac. RDC Abudul i kare me miyo tic me opic me Apac bot awottere man Andrew Onyuk, en kono obedo kede kare me cano jami adoŋo ame en tye amito ni mannono awottere ame ogamo tic me Apac bed kede kare me tic iye cuma cuma i kine kop i kom kwedo yo balo kwan me a Medical Superintendent me Apac Hospital man Doctor Semugenyi Augustine, ame i kom cawa-ni pwod ojuko ticcere oko tutuno. You also need to interest yourself in the case of the MS Apac Hospital, Doctor Semugenyi Augustine, which has a mismatch in the names on his academic documents and those on his registration lances. We are questioning how a letter has already been written through CAO to him, pending his response. It has also been written to the licensing body, waiting for response. I think in case we find this not justified, they will be recommended for termination by the District Service Commission. Jo mogo ame bedo kede kare me cwalo kokogi bot abili, eka abili te cwalo kop man i opic a DPP. Abudul daŋ obino tito kit lwak i koko ame otedero ame tye i Apac, tye ame onwoŋo opic a DPP i jaŋe me Apac. Numerous complaints against the office of the DPP at the district level. Of course, people always complain their cases are not moving. The files are submitted by police, but they don't get feedback in real time. Abudul kono bin daŋ obedo kede kare me yaro oko kit ame otela mogo me NRM ame tye i Apac otye ame dok obedo kede kare me toto cente bot otedero i te program me PDM. There are some parish chairpersons of NRM who say, "If you don't go through me, who is in the ruling party, you will not be a beneficiary of PDM." And hence they pick money from some of our people and also some SACCO chairpersons. What you need to follow is the case of the parish chief of Aketo. Aketo, investigation ongoing and pending RSA. Police has done their part, we have done our part. In this case, this parish chief had taken over 220 ghosts. So she was interdicted, and I think up to now she's still on interdiction. Gin okene ame daŋ Abudul RDC tye amito ni mano awottere ame oleo tic me Apac cuŋ i atek, te neno ni mano koppere otum apwot, obedo kop me lobo me dakatal adwoŋ me Apac. Follow up on the Apac Hospital land. I don't know, I forgot to give you the preliminary brief on this. Apac Hospital has issues of encroachment. People have encroached, and we had started, we had moved some steps. So I think that is where you are going to start from. It is a hot one, but I trust your capability, and with your intelligence, you are going to handle it. Because quite a number of people claim this is now their land, and yet this is the hospital land. Andrew Onyok, i yoŋe gamo tic me opici pi RDC me Apac, en kono obino tito kit jami ame pe emito i dog tic ame ocwale iye. I'm a great supporter of teamwork, and I do not entertain lamentation. We are all for implementing the government programs and policies. So the answer to every problem that we have in our jurisdiction is with us. So we shouldn't start saying this or this is not being done. No, it is us to have it done. Without the teamwork, we can't make it. Because when we come to service delivery, we are actually doing exactly what is necessary for the people. Because there is no political differences, there is no tribal differences, there is no party differences, there is no religious differences, but all what matters is what is necessary for human being. And malaria that catches UPC does not spare NRM. Joan Apio, ame obedo alub RDC me Apac, i jolo RDC adwoŋ ame ocwalo anyen i Apac. En kono otito ni mano Apac ame ŋeye kede ocwak UPC adwoŋ wokki, ka RDC adwoŋ me Apac ame ocwalo anyen-ni obedo kede kare me tic kede jo-ni i yore aber. I don't want to abuse. The UPC here, if you work together with them, they will support you in all ways. The NRM will also support you. But we have some people who are really sharp. They will begin talking their own issues. But we know the guidelines of our work. It is only the guidelines of our work that will take you through. I kom ba Ashanti Odoŋo ame obedo won kom abic me Apac, en kono daŋ i jolo RDC anyen man Onyok i Apac. En kono otito kwiya piny mogo ame tye i kin cadres mogo me NRM ame oweko tic a RDC mogo ame ocwalo i Apac bedo gin ame doko atek. The cadres who are here, who they don't have the kind of shallow brain, let me say, I'm sorry for that. They will not want you to go with you to see us moving together in the same vehicle, going to State House, lobbying for the development for the district. They will say that I'll either pocket you or you'll pocket me. That is the most stupid thing here. I mean to say, goons of NRM see that, you see now, he's now driving a UC vehicle. This guy is now working with the chairman. He has been pocketed. They don't want to see us moving together. Not even meeting at a beer party. Sitting together in the evening hours and we are interacting, saying, having one-on-one. And maybe you never know, by doing that, you are going to lure me back to the one. To come fully now in the party. So if you don't want me to come closer to you, how are you going to lure me? How are you going to recruit more? Jo me Apac, amito pwoyowu atek tutwal pi miya kabedo aber, kede gwokka i kare ame okela kan, te miyo wunu kony oromo me miyo tic abedo ayot. Jo me Laŋo, amito pwoyowu atek tutwal, i team of RDCs ame an onwoŋo atelogi. Minista bino neno ŋat okene me telowu dok i Laŋo. An abino wot me medde karacel kede tic outside Laŋo. Pi Wan Luo Television, Jasper Gwel i Apac Municipality. Me loro dog lok aŋe ma ocuny tin, dul me Uganda Revenue Authority man URA i yo macek otyeko yaro kono yub madit me lok nyo nwoŋo ŋec ki bot gin wek dano ma gionyo mucoro gunoŋ i yub ma kilwoŋo ni mono Buuza Commissioner, ma te lokke ni mono peny commissioner wek inoŋ lagam ma opore. I yub man ni kiyaro ki kubbe ki dul ot poko lok aŋe madit loyo Uganda man Vision Group, dok ebedo ka nyutne i jami apol i kine tye Bukedde TV, Bukedde Farmer, ki doŋ gajeri me Bukedde kacel ki New Vision. Yub man otimme tin i gang kal pa New Vision ma tye i Kampala Industrial Area. Man en koŋ ripot man kombeddi. I yub man me konyo lu ony mucoro kati ki lapeny ki doŋ koko ma gitye kwede ki tam ma gitye kwede bot URA ni, kibitimo ni wok ki i Bukedde TV, Bukedde Farmer, Bukedde Newspaper ki doŋ New Vision, ma gitye gajeti akwana ma pigi tego i lobo Uganda. Commissioner General pa URA, John Rujoki Musinguzi, olimo opic madit pa New Vision ma tye i Kampala, ka ma oketo i ciŋgi winye kacel ki ladit ma loyo Vision Group man, Don Innocent Wanyama. Musinguzi owaco ni mono pire tek ka bene en oloko ki lwak ni wok ki Bukedde TV kacel ki Bukedde Farmer i kom miyo ŋec ki bene pwonyo lu ony mucoro i kom jami a mako loko mucoro. Ni wok kono ki i winye man, lucul mucoro giromo miyo lapeny ma gitye kwede bot ludite me URA ma gigamo i ceng adek ducu ni wok i radio, TV ki doŋ gajeti me akwana weng pa New Vision. Yub man tye me yaro kacel tito kor tic ki lim maleŋ, lok kacel ki bene lok maber i kin dul me URA kacel ki lu ony mucoro. Give each other feedback, also us, let us know how well we are fulfilling this pledge to answer all questions. So you collect them independently, no filtering, and what you collect, you give it to us. We answer it in the most efficient and accurate manner that we can to keep our citizens engaged and happy that what they are sending. So I think there will be flexibility on how many questions we answer. I saw some brief saying we may answer 20, supposing we receive 200. If we answer 20, then when shall we get to the 200? So I think let's be guided on the flexibility and we answer as many questions as we can at a frequency that will keep our people engaged and happy. Wanyama owaco ni pi kare malac, ŋec i lok onyo mucoro obedo peko bot anywali Uganda, ma doŋ kare man kubbe ma kit man obiyaro ŋec mabeco bot anywali Uganda. The ordinary Ugandan going through the usual hassles, the person in downtown, you know, running their shop, special hire taxi driver, whatever it is. And so we are saying that if the tax collector wants authentic voices, genuine concerns from the average Ugandan, then this is the best platform to engage. So I'm glad that your team was able to see this, and today we are launching this program. We are launching this engagement this morning. And I know that from your own studies as the tax people, compliance is largely improved if you have an educated tax-paying population. Kiyuŋ bot Musinguzi owaco ni mono ŋec ma gitye kwede gimito kimi pwonyo bot anywali Uganda i lok kom onyo mucoro, ka bene dano ocak onyo mucoro pigi kengi laboŋo diyogi adiya, pien meno aye ka ma kero pa lim pa Uganda cuŋ iye ki bene kelo doŋo lobo. Ento i kare man, ka iporo mucoro ma dano onyo ki doŋ lim ma Uganda tiyo kwede, tye lapiny tutwal. How can citizens pay that much tax and still be happy? So the perception that Ugandans are highly taxed is mainly because of lack of appreciation of what taxes do and why we must pay tax. Because if you pay tax and the taxes meet your medical bills, in a way, you have paid yourself, you have nothing to lose. If you pay tax and you don't take your car for repairs because of potholes, you have. So I think let's first collect the tax and then get the service that will, but where we are collecting 13, 14% where we are today, it is unlikely that we'll get a service that will make us happy. Yub me Buuza Commissioner obitimme pi dwe 3 me acakki me neno kono kit me kobo lwak, dok obitimme me miyo ŋec mapol bot lwak ma lubbe ki lok pa editor me Bukedde Newspaper, man Michael Mukasa Sebowa. Pi lok aŋe me ocwiny i Wan Luo Television, Fred Kajubi. Okelowa i agikki yub me lok aŋe me ocwiny i ceŋ aryo matin-ni, an Nia Sande Akumu, apwoyo neno Wan Luo Television.